Magnano mbola tsara atsika jiaby. Bonjour tout le monde. Sabaka haher. Ataotsika sabaka haher kabary fotony fanalendra raha Jojo Fatsirali ry tsy lany panihy sy ny vorongony le salam aleikum tsika. Aloha ataotsika langy hafa koa izy sabaka haher. Manomboka herignandro vaovao tapitry ny herignandra nanana ny tantara teo Ambariobe. Mamaraparagna fanjavan'ny volagna metsika io afaka andra vitsivitsy. Koa tamin'ny herignandra igny zegny ataoko hoe 2 semaines igny loso nisy miracle t'Ambariobe. Miracle t'Ambariobe io za bonjour jiaby. Misy volagna dadilako zay taloha tagny hoe pody amizara ny anjoro. Ndraiky netsy akory fa azafady raha mandroso ndraiky raha ahitagna vokany efo raha ahitagna vokany ndraiky raha mandroso fotony fitondragna ty za tsy mivolagna olo fa fitondragna ty. Donc eto fa tsy vahoaka eky zegny ny tompony fitondragna fa olo mitondra izy amin'ny sitraponany, na ny filoam-pitariky, na ny super président zegny, na ny super ministre, ny tourisme, nga arena, na Jay Christian, indrindra fa reto irakiraka madinidiniky ny fitondragna ty. Irakiraka ny madinidiniky fitondragna ho za fotony na ino? Tsary nisy ny mandrakizay fa ny farany misy. Atsika koa ny zaha raha nisy t'Ambariobe, atsika jiaby ny volagna fa hoe hiasa eky ro MC reto hadio eky ny tanàna. Ino ny teo raha masandy kaiky zigny niboaka eky le hoe minono le misolelaka ataon'le pitra hoaka ny fitondragna ty, ry député, ry gouverneur, ry préfet, ry direction régionale, ny bureau panjakagna isany, ny directeur ny l'école isany, tsy voatanisa eto fa ny mampalahelo ny vahoaka mibaby ny tsy ferany. Ny vahoaka mibaby raha jiaby fotony ino? Ny vahoaka tsy mety avy jery. Tsy mety avy jery ny vahoaka fotony ino? Anaro vahoaka, atsika vahoaka tsy asindro fotony. Atsika zao lamaka ro akoho nangery amin'ny lamaka ro nefa raha nataondro aia amizay tsika. Question mipetrako amitsika tsiraikiraiky zegny hoe Ambariobe aia amizay atsika volaniko lamaka ro akoho nangeriandro lamaka ro roso aia amizay tsika zao. Nanakory
fiainatsika zio niova mety volagna boka sasany zao azala raha ko vony moale vofako moale tsika izabaka atsika iza tsika iamby hoe nisy fiovana sa antsoro ny pody amizarany igny ane naviako ny volagna teto tandraraiky hoe amin'ny Ambaribe ao tsisy olobe fa ao misy irakiraka za tsy mivolagna le olobe miteraka na hoe olobe miteza fa le olobe tiako volagny eto zay le olobe ny fiditsika hoe mba hiady ho antsika mba hiaro atsika tsisy ro ny aro tegnandro ro ny ila raha midrika amposindro ravoravo za ndaka tsy asidroko ravoravo za amy raha ataon'reto zandry lako aroe reto Luc ndraiky Soumaïla Barabasy bravo frère toiza riata koa fotony tsy mety misy jery baka ro zany mety hiteny mety volagna nareo koa kajo magnasambo anginy fo zay tsy kajo fotony nino raha niviny any amboaka fa zay bokoa migakarany zay misy raha nivy kaloriny amboaka fa zay bokoa mihina voky vintsy zay mireprendre fa anareo rano tsy gianareo hany tsy hoaninareo motro tsisy aminareo robinet izy eo efa nipody amany piso karakory ataonay ho kajo zay tsy ho kajo ary io tsy maintsy avy amin'ny farany fo matoa misy départ tsy maintsy misy arrivé ny mandrakizay tsisy aianareo zio labanany zao mahainareo alia body zao mahainareo gouverneur président Cornet mahainareo table repassé mahainareo perroquet Jack Palance mahainareo fa loso nanakory lalabe tsika tsy nisasagna maniany tsisy sasa lalabe maniany tsisy famafagna lalabe maniany question mipetrako amitsika tsaraikaraiky pompier igny tsy nandesindreo citerne nanasandreo lalabe igny tsy nandesindreo amitsika ao ka igny tsy nataony any ndrero mbola tofo atsika fa ningta atsika fa nitsakaraka ay mala lampy kitasy ay mala lampy pétrole za fa nagnambaranareo teto panneau solaire io tsy ny fanjakana nambarako anareo teto raha zay panneau solaire io tsy ny fanjakana nin'olo privé zo nandeha etsika zio aboko za fa nivolagna teto anareo kazakadaleny rajoely fa rajoely tsy mahay mikonty abezany Ambaribe io ataotsika hoe lapointe za tsy ampidriky andavao tsy ampidriky maridoka agnatiny lapointe io za nagnano pariage teto tamindreo sako magnano pariage volaniko koa 5 mégawatt andeha agnanaovanareo era 5 mégawatt andeha agnanaovanareo tam de Torekunda io tapako loako koa madigny 24 heures nandeha le 5 mégawatt nagnaboaka za teto nampiza za teto hoe karakory atao amin'ny calcul mégawatt convertinao avadikinao volt ampère tsy possible 5 mégawatt atondra Ambaribe
aia résultat zoko be navandy sa zoko be namoro normal zandry. Bonjour mon frère. Normal. Karaton Diego. Grande ville né Diego. Comme voilà 5, 15, 5, 10, 15, 20, même 25 mégawatts. Voilà tsy maleo Diego. Fa noho tsy fahaizan-dradio mikonty fa izy mila gnano wera de reto pitra waka anazy reto ry gouverneur ry table repassé ry azovy lelany perroquet Jack Palance surtout takily sy ny firongony ry PDS sy ny tiako ry PD nino gaga karaha izy koa gaga dini anareo vahoaka malagasy izy nivolagna fa hoe tokanagna panneau solaire ty panneau eritreretanareo panneau solaire zay tsy vitany 5, 10, 15, 20 mégawatt amy tanàna araiky surtout district araiky io tsy raha tragnon'olo araiky io tsy raha foyer de jeunes na hoe restaurant araiky fa des milliers de population centre-ville mampiasa io des milliers machines mitorona misy ny monophasé misy ny triphasé ary le triphasé matanjaka karakory andeha ampiasanao 5 mégawatt koko miasa zahe mivolagna eto anareo kazakadalen'olo anareo kazabadoen'olo azabadoen'olo ameko ohatra anareo tsy hoe ohatra fa ampatsiareo fitantara nataony Rajoel anareo ta région Sofia Antsuy fangala firtaogno nagnanaovany tamtam de Torekunda fitokanana panneau solaire marobe Tantsuy igny aia izy io mamirapiratra Antsuy mirehitra Antsuy amtaniavana ro Antsuy agny baka o tsy sara mandeha panneau solaire ny Antsuy io o tsy mandeha nagnano izy ta sud Fort Dauphin aia panneau solaire ny Fort Dauphin nandeha nagnino izy tsy magnano panneau solaire Tananarivo ahitana izy koa mandeha nagnino izy tsy magnano panneau solaire Tananarivo parce que eny fa calculinany zéro panneau solaire ny raha tsy haitsika zahava amy tany ny Arabo ay mazy Maroc un hectare un hectare panneau solaire napetaka anao nagnakory Maroc un hectare fa tsy io place hely bobo madio andeha gnanaovanao tamtam hoe panneau solaire ko raha ty za fa nivolagna teto sako magnampariazo zako panneau solaire io andeha izy même éolienne ko mbola éolienne telo efatra dimy mbola tsy maleo ambariny be fa atsika le vahoaka mihitsy ny tsisy ry abadoena za fa nagnambaranareo atsika vahoaka mihitsy andevoziny reto olo reto fa tsika tsy mety misy jery surtout atsika varitra
tegna nambaniny ngaty nandevoziny ngaty jusqu'à mirazana atsika. Ben oui, razana atsika fotony iny doany jiaby amitsika avaratrainy nalafiny amin'reto UAE, Union Arabe Émirats. UAE baka Union Arabe Émirats, fikambanan'ny Arabe Émirats reto ry Dubai sy ny forongony reto. Reo ne misy vola fa reo tsisy ide koa tsy le raha artificiel. Za teto nagnambaranareo, zay teto nivola aminareo, zay jiaby teto nagnazava taminareo. Dubai tany tsisy agnatin'ny carte, za avy agnatin'ny carte eny tamin'izy Dubai. Parce que c'est une ville artificielle, namboary, noforoniny. Ke anareo Ambaribe fa novolagnine teto, nambarane teto. Mba magnanova jery karaha tondro tolia. Eto aloha tegna isorako Zandry Barabasy ozy aminareo, ndraiky Luc Hervé. Fanako anareo fa sasato andronareo. Ary eto koa isorako Zandrilahy Koto. Nagnazava izy voatsela ao am Facebook io. Izy ndray zay eto matetiky zay eto mivolagna hoe izy koa tsika jiaby magnano loha jery karaha olony toliara ro io ravana fa tsika tsy jery. Nino ma tsy mampisy jery atsika Ambaribe? Za zany ka Ambaribe za magnasasa anareo koa niany. Fa nareo ndraiky tsy asako am ratsy, fa nareo asako am jery. Firy rano robatindreo tamitsika to Ambaribe, firy zanaka atsika ao nampidirina agnaratiny raha maloto cocaïne, firy tany nravendreo, trano nrobatindreo, firy nositsika doany razana atsika ne regny diadiavindreo atsika manginy fo. Fotony nino agnanovandreo tsika karaha zegny? Misy olo aboka mivolagna hoe olo araiky tsy tianareo gauche à droite, ndre biby fo tiatsika, ka intsika olombelo, fa le toetsaigny, le fagnambaniagna, le fagnandevoza ndraiky le fivarotana tandrazana tsy mamango aminay ary tsy accepte nay. Atsika ny nosy mitokana ino raha tsy anagnatsika? Ndre olo baka kotsotsoro magniry nositsika parce que manan-karena. Atsika ndevozin'olo 3 efatra 5, atsika botobotoin'olo, atsika jiaby na mafalalabe na tsy problème parce que tsika tia madio. Fa i amizay toy ino résultat? Mbarako anareo résultat. Atsika jiaby nahita résultat igny oeraoera. Pendant ro nagnano oeraoerandreo zay nagnambaranareo. Anareo e aboka fa nambarany anareo raha hiboaka raha handeha ataondreo raha amboarindreo. Non, nareo rodogno roso. Mavandy ro olo eo zay taminareo. Comme misy olo mavandy numéro 1 dans le monde, ry orange, ry voangisay, ry mandarine reto. Ro mavandy, raha bleu amindreo mivadiky orange, raha noir amindreo, raha jiaby amindreo mivadiky orange. Ni raha misy tambaribe. Tantariko anareo par jour raha nandalo. Raha nisy tambaribe, pardon zafady. Izy koa tsaroanareo andrana viany. Prévu izy avy 3h30, 15h30 vazaha.
tokony mampetraka fanontaniana atsika, tokony magnapetraka eritseritra atsika, dinika atsika hoe na io moa izy mipromettre zay avy 15h30 izy na avy 17h moins. Donc zay eritreretra misy 2 heures de décalage, tsy olo mandeha avion na taxi brosy fa jet privé ninazy. Boko tsy haiko na ninazy na Ravatomanga fa nandeha jet privé ro tompony magnera. Fa tsofotro andra izy navy aminaka baka déjà anao koa niditra tsofotro andra antragnonaka dikan'izay aminao aminaka anao tsy mariny. Mazava ho azy olo tsy madio dikan'izay aminao anao aminaka. Alohan'izy navy zay efa nivolagna teto hoe misy raha miôdiôdy avaritra Sakatia io aroy sambo. Ny publienay raha io, naboakanay raha io, ary atsika tamin'ny fatry andrefa ambario be igny Sakatia regny nahita io sambo aroy to tavaritra Sakatia teo. Rô koa sambo madio, rô koa sambo mariny, na io rô tsy nidriky teo tany nisy rô teo nagnondranandreo raha tsy mariny teo. Fa rô agny avaritra Sakatia ko tsotroro agny, ino mataondreo? Sambo magnontany atsika zay ndraiky fa mahay ino raha ataondreo, fa atsika amizay sambo magnontany. Talata robia action nanomboko. Ino action nanomboko? Mba robe volaniko. Robia action nanomboko. Niala baka varitra tary Sakatia tary sambo aroy regny niodiny nagnino rô nivadika ambadiky tany ely, fa rô tsy nivadika ampabe maso, fa rô nivadika ny tany ely. Ino moa ataondreo mivadika tany ely? Ino raha nataondreo tambadiky tany ely? Eto hoe nampiasa raha aby. Ino ma raha tsy kilovindreo? Io ma tandreo? Sa io tany babandreo? Rô mitsikilo atsika amin'ny jumelle? Zegny raha nataondreo tambadiky tany ely. Rô amizay tsofitra andrany robia pla alignany hélicoptère miodiody baka amin'ny sambo ry mandeha tam port io, baka amin'ny port io mandeha amin'ny sambo ry miodiody hélicoptère roy igny. Tahiera joely alignandrizy nandeha tam port. Roby aligny izy nianga agnabon'ny hélicoptère igny brrr, izy tagnabon'ny sambo tagny. Tagny izy misy baka millième, misy natao hoe seconde, misy natao hoe minute, misy natao hoe heure. Donc millième et des secondes et des minutes et des heures, 2 heures, des heures. Hélicoptère igny ary androny robe mitondra izy tagny. Fa tsorary raha jojo tagny e! Les millième seconde minute heure tagny igny nipodiko amin'ny port io. Nefa koragna tagny contrat tagny. Ka misy amizay izy nagnino? Nitondra vandy tamitsika vahoaka. Donc nandoky za teto fa nagnambaranareo tamizigny
fa misorogna azo matileny rô miambigny izy rehetra tsika donc robialigny rô nandritra azo matileny niodiody amizay hélicoptère lignandra ka misy atsika koa mangala ologno zay kabaro ataony raha Jojo fa tsorali miragna fo les petits canards ils vont les petits canards parole même tsisy miova teto zay hainy volagna hoe ay niboaka mazava amizay sambo aroy fotony nagnino ro tsy nisitriky tambadiky taniry tagny na tavaritra sakatia tagny fa inona mpiboaka ro mazava teo après raha jiaby nandalo io rovany boaka et le pire atsika managna banque centrale donc di atsika managna banque centrale atsika managna camion Brinks camion Brinks zegny ndray Europe ndray io Mayotte hely io la Réunion io camion Brinks koa fa nitondra vola io tsy maintsy escortegna fa za tsy mivolagna tsisy fa za tsy enky nahita hoe camion Brinks tsika mbario beka ny escortegna tsy enky nitako fa nagagany maro tambario be jusqu'à olo jiaby tamy porte eo gaga lany fagnahy hoe camion frigorifique escortegna ha 4x4 aroe malandy blindé mi-escorté camion frigorifique apitrady question mitsika jiaby na ino escortegna fa na ino Brinks tsika io tsy escortegna ataoko ty managna 4x4 police ataoko ty managna 4x4 gendarme fa na ino Brinks tsika mitondra vola tsy escortegna fa ty frigorifique en plus dikan'izay camion mpitondra any mpitondra raha maninitsinitry fa escortegna mba mandinia tsika ho zany mba mandinia tsika ro jiaby blindé pe amivaniagna amitaezagna amiseliky anao volagna eto ma Texas sa eto Far West uniquement camion araiky frigorifique ino amizay vandina ataondreo andeha agnatrika any amy sambo maromaro taogno niaignako zay za tsy enky nahita hoe à quelle raison sambo n'olo no mpanambola karaha regny ke ambario be zany décharge any tanareo sambo pakebo regny tanareo Royal Star Zanatany za tsy enky neta Zanatany igny misarge alimentaire amitsika io nefa ny Zanatany izy fa izy Zanatany zegny isan'andra izy io motondreo tsy miala marandraigny fa reo tsy avy eo negny reo tsy misarge any basy fa ty sambo baka andrehefa io avaritra andrehefatsika io navy amitsika io escortegna tomobile andeha agnatrika any abokoboka tsy hitako hoe ino any andeha chargendreo ambario beky andeha tirigna amy sambo igny ary fotony ino pecheriko ino fa tsisy koa boka hoe pecherie mbo teo oui marigny ny charge ino crevette fa eo fa tsisy pecherie eo fa tsisy loziny sirama fa tsy miody valantini fa rebaka fa ela raha jiaby zegny tokony dinitsika SPPM tsy olo mamatsy any fa magnino sy escorté et en plus presque une semaine
sambo regny no odiody teo. Ino dikany? Attends. Sa hoe nipetraka une semaine ro niodiody mipetraka teo lany zegny hanindreo tagnaty sambo. Atsika kazakadalen'olo za provision ndreo zegny lany tagnaty sambo. Non, atsika kazakadalen'olo. Izy koa hoe hampiditry rano ndre izy tokony constamport io parce que hampiditry rano fotony rano ilain'olombelo. Izy koa izy hampiditry carburant izy tokony tandampy tary izy ny charge carburant nany. Fa io au large io non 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 mba mandinietsika vahoaka fa tsika kazampatoen'olo zalahy. Abo koa marahako le resaka sambo. Nagnino leran'ny paquebot maventy regny avy amitsika io, ry Mercure chips, ry Tchekoazovy avion. Anareo OMC reto milingilingy vantara anareo, zeste nareo, ry sasany avoa kepi blanc, avoa chemise blanc, ry sasany avoa t-shirt tapany maintso fotsy mena tianao boka ia igny, ry loup-garou papapa, brigade ndraiky commissaire ro jiaby mondrana vedette magnatony paquebot igny ary. Fa nino araiky tena nareo tsy nandeha nagnatony? Apetrako aminareo OMC fagnontaniana, nagnino anareo tsy nagnatony izy tary? Fa alignandra président niodiody nandeha tary, fa nareo nagnino tsy nagnatony? Nefa ny paquebot jiaby avy eo anareo OMC sy ny forongony avy mandeha manonga amin'ny paquebot ary. Ary le pire ireo koa fa manonga amin'ny paquebot maventy managna ny lazany avy amintsika Mbarobeo. Selfie. Miasa ry Bebel Betombo ry Selaza, Paul ry Benali, journaliste jiaby amin'ny province ny Dego zone Diana avy mangala sary parce que paquebot maventy na. Fa raiky ty nandeha ianareo ry mpangala onogno, ry Selaza Paul ry Benali, ry Jean Paulin, regny boka journaliste jiaby jiaby regny. Fa nino araiky nareo tsy niaraka amin'ny président tary nandeha nangala sary? Fa leran'ny paquebot sasany kanotindreo mijotso mitondra pasa atsy le OMC baka ny visite sambo igny ary, vita visite sambo igny ary, a moment ny OMC sy ny forongony autorité sy ny matsapeondreo jiaby baka magnano visite sambo igny ary mijotso kanotiny sambo igny eo ro vao mitratry équipage le mijotso magnano visite la ville. Fa nino araiky ty tsisy zay? Fa natao siry o musulman baka président tsoatsy hainao koa iny dikany siry natao kisitisitriky agnontania labanany fa izy mahay dikany siry parce que izy nagnarazy talohan'ny Ramadan. Natao siry kisitisitriky to raha ty olo tsy mazava baka zay, misy raha tsy mazava baka zay. Et en plus nagnino koa natao hoe visite officielle farafaratsy ny alika maty enekon'olo tagnatin'ny sambo prince tagnatin'ny sambo ny nagnino tsy nasaky ny boka fofo tsy hainao izy magnangiteraka ke mifana tsy endriky miboaka fa parce que tsy endriky ampitelo andra, tsy hainao izy tsisy carte d'identité misitriky eo. Mba ampitatsika miraikiraiky koa ny fagnontaniana, mba ampitatsika araikaraiky fagnontaniana zay. Ro tsisy araiky niboaka ro tary ndray ro mpitondra hélicoptère ndray mitety tanàna io tsisy nasaky niboaka tagnatin'ny hélicoptère. Fa nagnino
ampitramitsika raikaraiky fagnotania. Zay volako aminareo hoe abadoendreo nareo. Eto tsisy olo tsy tiana fa le magnabado ndraiky magnambany le mandehandeha razagna namana zay mampivolagna zay. Ndraiky mangalatra aregna-pirenena, mangalatra baka dikan'izay mataonao tsy misamy miseho vahoaka fa anao mikotsokotsoko siry anaran'le kotsokotsoko ambadimbadika ao. Zay baka ven'olo magnakofinge siry hoe atao kofinge misitrisitriky. Témoin aroe fifondy kadi araiky nefa kofinge karaha olo magnasiry ozy aminareo. Za tsy ne noradio hely donc nentina nagnano kofinge siry tagnaty sambo tagny misitrisitriky tsy haiko fa tondrako ao baka zay fa nagnino magnino misitriky na i radio nandeha tary nisitriky na le sambo na avy teo mibadimbadiky tagny nisitriky. Mandiniatsika vahoaka nambario be ozy aminareo raha fa ela zay he mivolagna aminareo mandinia. Milerinareo sasainy Barabasy ndraiky Luc Hervé mankasitraka tegna tiako volagna Zandrikoto. Izy koa tsika côté jiaby nanagna saigny karaha vahoaka ny Toliara ro ny ala fa ela fa tsika tsy jery foana. Ino tsy mampisy jery foana tsika? Endreo faiblesse tsika. Ino faiblesse tsika? Atsika olo ny avaratra atsika tia fety. Io tsisy olo tsy tia fety fa anao mandinika aloha ny fety igny ataonao. Fety ty koa ataoko karakory ny afarako. Fety ty ataoko ino objectif-naka fa tsika tsy zay. Atsika fa tsy vitany nabadoendreo ambanibanindreo andevozondreo endreo fa faiblesse tsika fety. Allo tao fety reo fa reo tsy maintsy avy. Allo tao lamuziky fa reo tsy maintsy avy. Allo segna toaka fa reo tsy maintsy avy. Ino amizay raha nisy? Natao fety, natao fizaragna toaka. Garara tsika jiaby. Or zay matetiky vola aminareo raha zarendreo aminareo io. Na ry alibody zegny ry aligaro tsy haiko alibanany tsy haiko tsy lany paniry eto jiaby rô fa vangoendreo hity mabadiry ro raha aby reo baka mpagnino mampagogo anareo. Na ino vahoaka ny Toliara tsy azondreo amin'ny Tsinjakabaly? Na ino vahoaka ny Toliara tsy azondreo amin'ny Goma? Parce que reo misy jery. Fa nareo le tsy fisiany jery nareo mafoagna lefoka nareo igny faiblesse nareo ataony aboko nareo nasainy asaha igny tsao tsy hainareo hoe eko nareo tsy mahavity varigony araiky. Atsika tsy mahavity varigony araiky. Izy tsy kinavy ambario be, izy tsy kiteraka atsika ambario be fa mahavity vary gony araiky. Même atsika zao agnatin'ny fasahiragnana zao olo mbola mahavity vary gony araiky. Ndraiky apoka araiky ny 60 tsy haiko 7005 tsy haiko 5000 tsy haiko 10000 vao vangatsika ke gony araiky tsy vangatsika. Ary maro amitsika ambario be io managna havantety mpanatrika vary gony. Fa tsika nasainy parce que tsika tsisy jery. Haiko anareo tsy mahavity vary gony araiky. De omeko zareko vary anareo io 5 kilo vary namena anareo gony araiky 25 kilo. Nasaheny koa nanareo. Nasaheny anareo fotony tsisy jery foagna karaha izy koa. Bravo peuple any Ambario be. Bravo. Nivolagna zay teto, nagnambara zay teto, fa nivolagna izy tatanarivo ta Toliara hoe manaranaka misy zanaka maro loatra atsika gasy de mahantra firenena. Ha, na ino dadilany nisy zanaka maro zay tsy nahantry.
nagnino olo sasany tafara niteraka maro tsy mahantra fa no navy niany hoe Madagasikara mantra fa niteraka olo maro ino amizay raha misy fizaragna kapoty boboko anareo boka io aboko am vidéo boka io contrat signé vita ou atao fizaragna kapoty Madagasikara n'importe quoi iaragna aminjovy am sinoa eto za mitodika aminao zokla jojoby tsy manony agnarana tsy firegnina zokla ataova remix avoaza le hiranao hoe ary anareo protecteur zegny raha mbangatako aminao zokla jojoby ataova remix hiranao igny kapotinao igny tsy kapoty ampiasainao fa hirany kapotinao igny ataova remix fa ilaigna igny izy io am fizaragna kapoty hizara kapoty koa boka rô zao tety faritany koa tety district fotony ino zay efa nivolagna zay teto fa nivolagna misy raha tsy mamango am vary io eo zay taminareo magnino ro niany tetrany dizara kapoty magnino ro niany nagnano accord signature ndraiky sinoa andizara kapoty fotony fa naboakanay le marigna am risika vary andeha am kapoty koa ro zio oahazo kapoty jiaby koa nareo Madagasikara ino amizay avy amin'irany zokla jojo protecteur ihany anay ary anareo volamena ihany anay aondranay eo nareo nefa konty asa raiky nataony anareo zegny eko anareo tsy mavanga vidy vary avy nefa nanareo nameny 25 kilo nefa natsika mandeha mivanga vary ambany ary andavako tokony ary na tafiagna orange ary atsika mividy vary fergony atsika tratry mivanga tapaka gony akamarotsika mivanga tapaka gony ny mahampy atsika fanjava raiky ketsika mandiniky asaha nataony atsika mare tsy mahavanga vary amy gony fa atsika mivanga ary asaha raiky zay asaha faroy le resaka université fa ela narinesako raha jojo ny koragna io resaka université Mbariobe fa ela eritrereto fa 16 ans mpitondragna izy bon tsy tiandreo baka atao 16 ans hoe fa ava 2 mandats io bon allo ataonay 10 ans nareo nitondra eritrereto fa nareo ne nitondra teteza mita 5 ans plus 2 mandats nareo ça fait nino 15 ans tsy haiko karakory ataonareo mikonty fa ny maly fa nagna promesse io université ho ampiagna ny lycée za tsy kineta ndray pose pierre raiky tsisy izy koa boka izy mba nagnano pose pierre mba haiko Juliette nandeha fa izy sady tsy nagnano pose Juliette tsy nagnano pose pierre akory matony travaux andeha asa varo reny volango ny tiako avegna amle asa varoy azovy nandravagna tragno-ndriavatsika azovy nandroboka tragno-ndriavatsika nandrava tany-ndriavatsika zay fa nisy tany nanagna taratasy teo niravagna natao force nangalagna caterpillar nangalagna traky sy niravagna tragnon'olo ziska tragnony madame navesitra tomagny igny nialany volany izy nivangeny volany le tany niravagna nino amizay asa nataondro anareo atsika sarotro misy jeny hoe misy place malalaka agny farafara madiro agny ho amboarigny ho ampidirigny rano ho ampidirigny électricité de alafo 15 millions atsika nasa eny tsy mahavanga varigony araiky
or ndraiky atsika mbô koa sahiny koa fa 15 millions le tany badinina roa ety rehefa koa be mba dinia boka zegny ai amizay nalaina roa le ivanga vary mazatra atsika tapoka gony sa nde ndivanga le tany io tsy enikeny jovy fa izy vo ny vola angalitra tany koa moka ro zao le megnanareo vahoaka amare koa olo hafa koa avy atanynaka tompy tany io amizay avy marefaka maretsika lany fagnay anareo miala fa tanynaka ty taratasy azafady zala tanareo asa mare be zay mazava saha zegny ny tsika amy tany tsara ny vangen'ny volatsika ny lovetsika tamy dadilatsika daditsika ny ravendro tsy ny vangendro wala tsy ny soloandro fa niany ro mahita plasy andeha atao hoe fa amiagna atsika vahoaka atsika bokoa ndavosagna 15 millions vous êtes des imbéciles fagnambaniagna zegny fagnandevozagna zegny asa entre parenthèse azafady tsy anogny le namboarazagna anareo fo tsy nataony fa sarazagna ane zegny asarazagna koa zegny ny nareo nazonareo tamy dadilahinareo ny lovainareo tamy babanareo nalendreo gratuitement ravendreo gratuitement fa le araiky ary mbola honohono ho amboarigna asiagna motra asiagna rano anareo boko mipaifendreo koa 15 millions akory ho be sima andivanga tany igny anareo 15 millions aboko anareo mamboatra tany io afaka firy taogno mitsangana trano or anareo nasaheny fa tsy mahavanga varigony araiky mandiniatsika abako aby mandiniatsika nakadaleny amizay koa anareo ndraiky université ry sasany ravoravo natao publication tam de tout répondant jackpot ndepose za misy publication hitako nandehandeha tagny ndepose pierre tsy enkinavy nde terrain ndegnanaova université io tsy enkinefa za fa nita banderole tagny hoe merci président nagnamezay université université ty mafanazo za mambaranareo magnontania ingénieur de bâtiment fa za ny asan'ny BTP eko asa bâtiment magnamboatra université zegny tsy vita niany clique le doigt Joséphine Ange Gardien clac vita raha afa Joséphine Ange Gardien mamina ty fa magnamboatra université un vrai université durable tanareo raha tsiraka nagnamboatra province tsata université duré longtemps nagnanaovany raha tsiraka io zahava ziska niany mbola hitanareo bâtiment ro mbola mitsanga mbola izy fa noho ny entretien tsy ataon'le mpitondra mifandimby ndraiky le recteur université directeur tsy haiko ministre ny fampianarana tsy magnano asandreo mijaly mpianatra agnatiny ke andeha agnano université andeha atao université karaha EPP manara-pentrandreo tragno vaty mijora mba dinianareo zala mba dinia baka magnano université tsy vita 6 mois 8 mois 12 mois mampitania olo hafa volanko hoe année scolaire zao fa ho tapitra université tsy haiko septembre dans quelques mois ny septembre année scolaire izy ny volan fa année scolaire 2025-2026 isokatra université izy ty ma Joséphine Ange Gardien clique les doigts ao baguette magique pion vita université n'importe quoi
Tanareo fagnabadoany anareo zay, tanareo fanasahany anareo zay, asaha telo zay, telo. Atsika zao amizay samy magnapetraka question la rentrée avy. Natao ry fitokanana ny UPP manara-penitra tragno vato mijora. Karakory mataony zany ka tsika andeha antra re question petrako. Ry sasany baka famivona fa mahita kara baka ivelany alefa ambaribe, ampiasaigna ambaribe kara tsy ako bus. Apatikila non tsara ndray kone za tsy contre, tsara nareo koa nahita kara baka antany angalanareo kara ty agny na le bus ty agny na le minibus tsy ako apetraka anareo ry. Est-ce que les zaza baka la pointy andeha gratuit amy bus io na amy kara io sa ohatriny koa ifendray mandrena amle bus? Parce que raha io tsy maintsy andeha amy gasoil, io tsy possible andeha électrique. Ndray jirama fa tsika tsisy andeha chargena amin'ino, on va pisser tous dedans. Atsika voakany ambaribe ndray koa pisy agnatin'ny réservoir io mandeha izy. Fa koa électrique tsika io, électricité tsy anagnatsika ketsika andeha gnafitra raha électrique. Mampandiniky zegny aviako ny volana, mivolay zaiky anareo vola mangala ono, aleva ono zay fa tsy mila mangala ono zay zao fa mila mizaha hoe aia tany misy diniky, zay zao mila mampandiniky zay vandy masongy halatra mafiato anareo aminay io. Karakory zany mandinitsika zala atsika kaza ribiribendro. Anareo zao tokony mandeha mizaha président Corné, nino raha nambarany tamin'ny kabarinazy igny baka igny araiky tegna nigakarano an-Jangoany feky fa tsy nigakarano Moraba président Corné fa igny araiky nigakarano Jangoany. Oui azo vahoaka mba tsy mahatsiaro fa karandafy zao mbario be. Baban'ny efan'olika mbario be karandafy. Nandeha ely 5 mégawatt antsorony pody amy zarany rano tsy mandeha motro izy faroso ino koa lalabe fa tsy voasasa antsorony pody amy zarany. Nipody amy tany jiosy za tsy malahelo anareo fa za fo mampandiniky anareo amizay ny amy magnaraka. Nindrovy lankoranoara mivadiky jaune faroe fatelo nivolagninay nareo teto teo vo teo agnabo zany ampindriky entrenaka camion frigorifique escortegna mitondra haniny prince ty branchement io tsy azony microbe prince io. Tomobile frigorifique mitondra haniny prince escortegna tsy sandran'izy avoan'ino microbe. Ino raha magnaraka tagnatin'ny fotoagna nagnanaovandreo tamotamo tsy haiko te 4 andro tsy haiko 5 andro andro io ny famatra mipaka ny tany. Oui tsisy accident zegny ato, tsisy olo maty zegny ato mora aminareo fa ziny koa avanareo naty anareo neny vola fa ny magaga basy za magnapetraka fagnotaniagna aminao bebeny anao magnano anao rôly koa tsisy fatin'olo tao nisy accident nagnitsy naboaka anao basy le accident nisy apetraka aminao Selaza, apetraka aminao Ben Ali, anareo misaonareo rôly amy journaliste apoaze baka ambaraze
izy koa tsy nafaty olo nisy accident na iny tsy volagninareo président nandeha tagnapo sambo nareo fa tsy volagna tamieux fa nareo mangery RMC aboakanareo, mamany RMC aboakanareo, mifity RMC aboakanareo. Fa ino araiky tsy naboakanareo? Odikany parce que nareo fa navandy. Tsisy zegny ato, namono motro jiaby ro jiaby. Raha nisy. Piasan'ny l'hôpital tony nagnambara zay nisy. Avandy piasan'ny l'hôpital. Avandy ambulance pipon manonga amijotso. Tsy sakin'olo novolagny. Ino amizay raha ho avy zao koa. Fa mahazatra reo boka mavandy. Karaha nataondreo tamin'ny Tsay Christian izy ministre par intérim. Tamin'ny mine. Volamena mivadiky hoe Bolongaby. Karaha zegny koa boka raha ndeha ataondreo zao. Amle valise tsota, le sac à poubelle Père Noël tsota feno raha igny. Sa nisy ro baka Ambatolampy agny navy Mbaribe to nandeha niramasa aluminium jiaby amin'ny Mbaribe natao agnaty valise na agnaty gony na ondrana jet. Zay baka raha eko misy. Ro baka Ambatolampy agny baka mamboatra vilagny amin'ny aluminium. Ro mitety tanàna ny Madagasikara miramasa aluminium jiaby. Sa aluminium tagnatin'ny raha igny. Nampaviasitra azy. Vono motro baka. Zay ne miamby anareo mono motro. Ino raha vandy andeha ataonareo zao? Hiboaka raha io baka io. Ary aboaka baka io. Miamby anareo ko zay mono motro valise tsota igny. Naondra agnatin'ny jet igny. Azabadoigna zay zala. Azabadoigna vahoaka. Zay he tsy mavandy amin'ny vahoaka. Fa le vahoaka tsy tonga saigny, tsy tonga jery no mampahinankinaka, no mampandiniky. Mampalahelo. Za aloha tegna mankasitraka e. Ndray izy tiako mipodiny Luc Hervé ndraiky Zandry Ismaïl matetika sa ataondreo nareo io. Parce que nareo tsy mety misy jery. Aia reo zao io? Aia reo jiaby zao nisanareo? Nitandregnanareo reo zao io? Fa nefa ko nangery amin'ny lamako za. Nareo lamaka reo akoho. Nangiriandreo nareo reo loso. Nefa io. Bravo. Bravo. Amin'ny magnaraka avy koa mindao koa. Avy ministre zay hoe mindao koa. Mindafo. Nareo farany lany taranako. Zay boka farany. Lany taranako farany. Ary nareo koa nizaha. Le olo nizaregna vary tamin'ny manara-penitra ny totary. Azoko ny tegna zala tokotany. Vahiny arerika. Fa tiny grave. Za mitsy zoky be nivolagna tety taloha. Za masaky magnampary azy. Koa misy zanaka ny Ambaribe baka antetiny Ambaribe mahazo amin'ny tragno ino manara-penitra tragno bobo majindroy akory. Azovinazy izy tao maromboa marolambo. Ai amizay nareo. Nareo nazo. Magnotany baka za. Nareo nazo. Tsy blé tsy eau de javel tsisy raha nazonareo. Zay efa nivolagna teto. Io taondreo araiky taloha ndraiky araiky nitokanandreo Fakomoaly be na Timahory igny. Io fa misy tompiny ro samby ro ao fo tompiny io magnasary mandafo. Non. Mba tongava jery ry avako avy fa kasa asa ribiriben'olo amitoaka ndraiky bihorogno maty. Io fa misy tompiny ro agnabo ajiaby fa tompiny logement aby reo. Ary reo fa mifakahy anao zao ndivanga. Za mila raiky ty e. Bon, ok, bon, atao taratasy. Bon, ty ma logement-ndreo va raiky ty. Neny Ankarara Bison. Bon, volany ty mandeha amin'ny Ankarara Bison. Nefa maly. Cinéma agnarany. Reo jiaby fa misy tompiny 80 logement. Bon.
79 logements fotony amma 80 izy araiky fanamegna maro lambo ndraiky maro amboiny. Za tsy malahelo izy nazo izy fa tsika ny tsisy jery mampalahelo za. Presque asaha naveny radio ilatary nandeha nagnasasaha atsika, nagnabotoboto atsika, nagnambanimbany atsika, nagnabato atsika en général. Reto Peter Waka reto amizay ry Tsilany Paniry, Logaro, ry président Corné, ry azovy table repassé sy ny forongo ry Peter Waka anazy regny amizay magnagogo atsika koa atsika amizay barara. Atsika zao boka hitandregny koa ino volagna andro amindro sy valise aby ro devant jetinao ondragna tary. Ino koa Korotamby ya normal boka fête des mères mety cadeau ny mialy donc zigny tiako. O babe o iran'zandro awazy zay entagna non atsika zalaboko mba mifoaza mba biafa maso koa sofiny maregny maso mba mahita vava mba mety mivolagna fa tsy rotery sady moany maregny ny gila ratsy zalaboko tegna ratsy. Anongatanarivo atsika non andeha savatsy iny katsika hainy baka savapa za teto fa nagnambaranaro fa nazoko baka tam primature ozy aminaro après magenga toliara après toliara ambario be za fa nazo koa baka tam primature hoe andeha savaro après ambario be sava ina misa savao savapa fagnadiovana karaha nataondreo nagnano tambario be même chose raha ataondreo savao. Ny ravagny ny potegny pony Maman Dolores, ny ravagny ny potegny non tsy pont fa rond-point zafady rond-point ny Maman Dolores, ny ravagny ny potegny rond-point ny ino magnarany rond-point raiky Augustin tsako Raymond rakakaraha zay Asambava. Manara-penitra Sambava kaofy ny ria karaha natao tambario be pindarigna amizay pelouse amy tribune jiaby zay raha mipreparendreo Sambava ao zay fa ty ny problème commence latsaka baka malemy antignanay aboko aminareo koa vidéo nazo amin'ny namagna mpiara-miasa baka antignanay karakory ataony lalagna ao Asambava ao antalatsy volagny nandapa baka ialagny koa iary voe maro boka haha tany lavoa agny rozy io agny ro jiaby zao antignanay savagny Sambava aboko nareo boko sary karakory centre-ville lalagna amin'ny centre-ville ny Sambava non commence latsaka malemy baka amin'ny adigoany baka Varatraza fa misy koa Varatraza ao volagnin'olo aminay agny adigoany tsy digny nino antony andianandreo agny parce que fa miambigny ao le chinois agnano contrat koa hitrandraka le fasimenty entre Antala Sambava nambarako anareo teto fa ela raha zay mbo hitanareo edy mampalahelo tsara mampalahelo fa nareo tsisy jery toliara fa mivolagna nareo Diego nareo fa ambiasanay konay ataotsika raha ty na ino toliara tsy sakindreo Sambory
Any tsisy leader. Na ino toliara tsy saiko notifiry. Any tsisy leader. Fa anaroza raiky fo. Andio tifiry andio sambory. Anareo madogitry. Sa anareo zanaka miamby. Ambarabaka. Za koa ne hoe nareo zanaka miamby na nareo dokitry zany mba haiko. Mavoza Sesame Kibay, mavoza Sambôry. Fa nareo ma dokitry sa zanaka miamby mo za. Mavoza Sambôry, mavoza Sesame Kibay. Za fa toliara baka. Mifoaza ry havako. Réveillez-vous. Les dormeurs doivent se réveiller. Mafy raha mahazo anareo io nareo faritra varatra. Rojo ivady fantiana any koa vila. Ro avy any koa hagnondrana raha hafa koa ro. Fotony magnino. O baka mariniriny bitseka par rapport amin'ny ambilobe nampitsakagna ziny baka tany. Ya. Fa bye goatra voe maro ambilobeky. Moramora izy avy asambava. Fa ziny fo raha akory atao fo na venjiny taminay tambaribe taty. C'est pour ça ro miasa haly vorondolo. Kalanoro. Ke hitandriny koa tsika ino vandy andeha ataony antignana. Izy ndraiky anareo matokisa. Izy tsy andeha volagna aminareo hoe mipody amin'ny tany josika hoe ampanonga vidiny lavany ou 15 millions ou tsy haiko 16 millions de francs. Ivolagna lavany. Ndray koa nentina afindrandreo tany narivo tany lavaninareo io nafindrandreo tany. Fa tsy soafo ro ke mangigny. Ro koa fanavina nagno étude, masaka efa matra ministre de la culture. Fanavina nagno étude ro Tatanarivo tao resaka lavanio. Nandesiny Tatanarivo tany natao agnatin'ny chambre sourine. Napiragny climatique ni Antignana. Place nagnanaovandreo étude ny lavanio Tatanarivo tsy nafoaka. Tsy nafoaka. Ino amizay natao? Maison de Lavany nampanongaindro any les seules solutions nataondreo fo. Tany tsy mitsabo Lavany nandeha nampanongaigna Maison de Lavany. Adala. Za tsy olony toake. Fa Bordeaux mitsabo du vin ke. À Paris atao Maison du vin. Bon. Gaga zao raha marsan. Lany fagnahy zao Macron. Eh oui. Anareo fagnabadoendro anareo zay. Fagnabadoendro anareo zay. Mampalahelo. Atsika mbola tsy mandinika fa. Atsika mbola tsy tonga saigny fa. Ino koa raha magnaraka? Raha magnaraka amizay. Résultat raha jiaby volaniko taminareo teo. Nahondrandreo taia. Zafady. Tamitsika teo io amaragnako izy. 27-28 mai. Mba dinianareo raha ty. Tsy haiko za tsy mahay mamaky fa mbola publie koa baka io raha misaotra. Raha soratindreo fa tsy raha soratiko. Hoe Madagascar Business Forum. Za namaky Madagascar maventy hoe Business Forum. Madiniko. Aminakahy za tsy nandeha l'école, fa za nandeha l'école dikan'izay le forum business atao Madagascar. Tsy haiko hoe mba dinianareo hoe Madagascar Business Forum. Natao volagna anglais baka le Business Forum.
fa grand titre Madagascar 27-28 mai afaka amare 27 amare ba fivoriagnan'ino atao agny ira Jojo ndraiky ministre ny super ministre tourisme igny Arena ndraiky délégation vitsivitsy tompon'andraikitra amin'ny ministère resaka business forum ty atao Dubai. Nefa ny kotsaroatsika rô nagnano wera ry tsy milandragisy azovy Raoldiny ry Michelin Rasoa Marmaka ry Augustin tsy haiko Pagnarivo tsy haiko nino hoe efa afaka mandray fivoriana iresa-pirenena ny malagasy parce que tsika nagnano re conférence ny COI ny andro magnano forum business international Madagascar atao Dubai. Atsika tsy gaga sa tsika tsy lany fagna azao nahita za nahita aboaka koa baka io publication zegny ndraiky sortrandro roho zegny avy any vola anareo kaza manaminamitra olo gauche à droite anareo kaza mandeha miaccuse olo gauche à droite fa olonareo afo iavoloa o primature o amin'ny Botsiroatra o amin'ny assemblée o amin'ny député o deux parlementaires roa ireo nefa misy olo miaraka aminay azahoany vaovao maripotitry c'est pas la peine anareo andeha namitry rakoto rajo rasoa ramboty tiens solution embarrasse vahoaka la vérité transparence ratadiavin'ny vahoaka fahazavandesagna aia make grand titre ataonareo Madagascar business forum à Dubai anareo magnano izy 27-28 rajoely andeha agny objectif nino hoe toekarena sy ny arabarotro normal ro sary jet iny andeha andeha lafo agny boka lety arabarotro forum business naondragna amizay nefa n'izy rajoely ediny volagna il y a quelques mois hoe joti navalizindrov mandalo rayon X est-ce que ndreo tafaseny nandalo rayon X même izy nandalo fa tsy natsanga izy loso fa ziny koa za Joakim Percy azovy Soumaïl Barabas na Luc Hervé mitondra valise maleta io tsy maintsy mandalo amin'ny rayon X fa ndreo tsy mandalo jamais de la vie nareo ny goboka zay draba anareo ny gobo fa tsy zay tsy draba nindreo tsy mandalo fa nareo mandalo matoa raha jiaby miboaka nindreo tsy mandalo avy amle blagueny volagna Luc Hervé izy nina ben oui zegny raha misy atsika mikoragna azy io mampalahelo io ro koa fa nagnano kidiadiandreo Dubai ndreo io na hoe ro bakagny koa fa navy amitsika io miraty ny raha ty io fa tsy maintsy misy raha mipoaka fo mapoaka fo miala Madagasikara mandeha dikan'zegny ro io tsy mavely tegna koa tsy raha baka amitsika ao ndesindreo mandeha amindreo zegny antony zay mivola hoe artificiel atsika mahanitra ireo miboaka les Émirats arabes UAE Union Arabe Émirats tsy arabe jiaby UAE parce que rajoela club ndreo Ravatomanga club ndreo ben oui izy ninono izy tsy ninono izy ninono basi izy io izy nagnondragna izy tsy nagnondragna izy nagnondragna atsika zao iaby baka iny fantindreo amizay
Niboaka izy nambarako tanaro tamin'ny voalohany teo hoe hiboaka antony raha niondrana tambario be igny andeha Dubai amare forum manomboko 2 jours à Dubai aboko nareo bako calendrier zay tsy mikoragna raha vandy net dossier noir sur blanc. Même io resaka fizaragna kapoty natao accord ndraiky signature ndraiky zao vi chinois io aboka koa baka io. Ambassadrice ni chinoise igny tsy haiko ziny ambassadrice izy fa viavy chinoise zay ndraiky zalahy zay carton be igny vola milliard kapoty andeha hozaregna made in China tandrema fa ndretsika misiky lamba baka Chine fa tsika karaha voan'ny lela koromba aho voan'ny apsi igny tsy akaiky andeha mpiasa kapoty baka Chine mboty bangala ndraiky mboty banga mety ho sasahiragna ke zegny ry malagasy namagna pré-tandrazana atsika sambety foza labo mba mandinia fa mafy raha ataon'olo reto atsika fagnabadoagna tsy fitiavagna namagna fandafosagna tandrazana fagnandevoza tsy zay gasy ny avaritra azy araiky gasy ny Madagasikara jiaby andevozon'olo reto mitsangana. Réveillez-vous. Les dormeurs doivent se réveiller. C'est le moment. Fa mafy raha ho avy io. Tanareo raha nahazo papa manapera tatsimo igny. Amaretsika nikoragna izy. Fa nahodikodigny le zalampagnodikodigny izy tagny farifary ampany tagny masina amboatoragna voly madiro zariko mena katra karakarakaraka babatsika baka ny volagna izy tora bombariko anareo enta misy razy incroyable nareo koa mahita razy anareo boka tsy mahay tanàna kojotsôrony Madagasikara place io karaha paradis namboary V8 katikatin'ny masina mbotoro amin'ny tany io. Ke zegny izy ry avako aby isorako anareo nitandriny jusqu'en farany fa amare koa sitraka ny tompo isoratsika amin'ny razana mba hifanojy amin'ny hatsaragna amin'ny fahasalamagna.